into eyenziwa siphila isalvation kulo mhlaba sibe ngozincinci kwajileka. Oh Jesus. Sadelika ikhona yamasindiswa ayezulwini ngomlomo. Osibulelwe Yesu kodwa izono zigcwele. Hayi siyambulelwe Yesu, umbulelwe Yesu usiyezonweni. Hallelujah. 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 Ayo amen. Hayi sinoba naye iqhithi. Sinoba naye iqhithi. Nam ndimbiza nje ndiyazi uba akanovela qhithi. Ingxaki le yokuba uma uKristu engathini usengozini. Wonke umuntu ozibiza ngoYesu kulo mhlaba enefifanyana legama akukhokiliwe emkhathini njengegama likaYesu. Nomuntu ozibiza ngalo akekho umuntu osengxakini nje ngokubiza uYesu ongamaziyo angobiza onyana bakaSikefa. Ngibonga uJesu mina. Bonga uJesu kodwa uJesu ongamkhathalelanga. Oxa esithi bonke abantu abandithandayo bagcina imithetho yami ndizakuhlawuna nobawo sizohlala kulo muntu. Ungaphakathi kwenu. Kodwa ngakwazi ukuba ngaphakathi ungagcinanga kuyagcinwa qha. Uthe phuthumani uxolo nabo bonke abantu nabo bonke umngcwele ngoba akekho umuntu onokumbona uThixo ngaphandle kwabo. Ubungcwele soze buphileke lo mhlaba umagada ahlabayo sisanyathele izicawu. Hallelujah. Hallelujah. Soze buphileke ubungcwele uKristu xa engajilekanga. Uxoleni magcwele, uxoleni bani. Uxoleni nize conference nani ngophula umoya sisuka. Uxoleni. Kodwa lento yakho ingamamphunge lento yokubuya ezulwini ngamazi uYesu. Baninzi abayofika besithi kuMnkosi besenze ukuthi egameni lakho. Thina sanikela egameni lakho. Thina besineke izandla abagulayo baphila egameni lakho. Thina besishumayela egameni lakho. Bathi mkani bethu bobubi khange ndinazi. Ngoba lento yokufuna imfihlelo kaThixo ikwenza waziwe imfihlelo. Imfihlelo ezulwini izokurepresent abantu abazileyo. Amen. Amen. Ayisuthila noba ngubani. Iyawufika bebabini ithatha bena. Oye wafuna yona. Afike bekhona befundisa thatha behu. Sometimes angayi nokuya befundisa. Ayidluli roya befundisa. Aze kwaba bebekade beshunya Yesu. Abashumayele egameni lakhe angathathi nomnyathani basi. Kuhle uzazi spirit ngoba abaningi bathe ngokwazi kwabo ibhabathi ngoba nobo. Kanti lo mkisi bomamthatha bambekela ngaphandle bashiyeka nobuciko babo. Uthi Paulos athi mshumayelana ngobuciko bakuthe kodwa ikubonakaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele akehli ahla amakhono yazenzisa ngoMoya Oyingcwele. Abe nayo Moya Oyingcwele uyaphuma apha emlonyeni. Kuba kusithiwa ungathethi nantoni ngayo. Ngamona unyana umono uyise kodwa uMoya Oyingcwele ungayenzi impazamo yokudlalela kuyo. Moya Oyingcwele uthe ngasemandleni ufika uMoya Oyingcwele kodwa uMoya Oyingcwele uyakoyisa uloyiswa ukuphila impilo efunwa nguYesu. Kodwa uMoya Oyingcwele uyakwazi ukuthetha ngabazalwane athethe ngebandla kodwa wena akakwazi ukuthetha kuba. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Oh Jesus. Isamkelekile kodwa. Sekhona ngomso ninike altar i-altar ndibize altar call. Jesus. Hallelujah. Ndibize altar call. Ukuba sikhona ispeaker esoyikayo sindibize. Ngoba ukudaba oluphuthumayo. Hallelujah. Oh Jesus. Yabawela ukunaba kulo. Ngoba sikude kulo. Kodwa sifitshane ecaweni. Sifitshane thi. Yebo mtholo. Uba wathanda ufitshane kuba ulitheka. Amen. Uthi nobuhlungu ile ukuba apha phakathi kwakho nomka ulitheka kune space esikhulu lefanele kuba kungena uKristu. Ngoba mayingangena ngoKristu nizawuhlala ngehlobo kodwa nibe nikude kodwa lihleli ngehlobo. Ngasinijonga ngamehlo sifike ningomeza kodwa nikude ngoba lo uhlanganisa abantu akekho. Masihlangene ngehlobo apha econferencini sizawuqhawulana kwemnandi sihleke sivuye sibe ngabazalwane abathandanayo kodwa sibe sikude. Ngoba ingathilekanga uKristu siyapretendana. Sisile Dicela sisile siye kuncwadi yabase-Efeso. Hayi bantwelayo. UPaul conference. Kulalwa apha bantwele. Nabazogoduka bazawuphinda bantwele bonke. Singabazamela indawo kwezindawo silaliswa kuzo. Mhlawumbe umuntu akazophuta alifumane elithuba. So manje sendisebenzisa kakuhle. Hallelujah. Hallelujah. Angixabananga nani bangcwele. Hallelujah. Qa udaba olu. Verse number 8, chapter number 3. Whatever say Efeso. Chapter number 3, verse number 8. Ezinhlangeni. Dithethe ngobumene. Obungaphindekiyo. BukaKristu abantu abahamba bekhangela izinto abazilekelwa. Zizibele zikuKristu. Abakathilekelwa luthando uThixo asithande ngalo. Ebantwini emveni kokuba kudela uKristu ezulwini kanje kube khona isalayo. Emveni kokuba uKristu edabula amazulu kanje kube khona into ezisombululo engaphindi ishiyeke ukuthi wakungathathwa yona izosetshenziswa yona. Yaba yokugqibela. Oh yes. Bangasinda kanjani bedebesela usindiso olungaka lokho? Unokuthenda unokucinga wena uthenda nabantu abasentente nabangakholwa. No, ndithanda nabo bakholwa. Ndithanda nabo basekhaya. Abasindiswe bayezulwini. Thina siyezulwini ngenye imini. Thina siyezulwini ngenye imini. Thina siyezulwini ngenye imini. Siyezulwini ngenye imini. Thina nabo siyezulwini. Masambe sisi. Ndiqondisa bonke abantu indlela esebenza ngayo imfihlelo yecebo likaThixo ngoba ayisebenzi ngendlela ofuna isebenze ngayo. Isebenza ngendlela uThixo athande ukuba isebenze ngayo. Ayisebenzi ngalendlela wena ofuna isebenze ngayo. Ayihambi ngalendlela wena othande ukumkhonza ngayo. Wathi hamba ngalendlela uThixo athande ukuba abantu bayamkele iyo engekho umuntu onokuyijika. Thank you Lord. Ebhalwe ngabantu izinto ziyajikwa kodwa lena yona imile kusephakathi nayijiki. Siyadlula izizukulwana kuvele ezinye kodwa hayi kaloku ayiseyiyo la direction. Niyazibhaqa izinto isabhaqo ezulwini kunanamhlanje. Yini
Bakhona uYoshua. Bakhona abantu bomqotho. Oh Nkosi. Hallelujah. Jesus. Bakhona kodwa abantu abatsha. Hallelujah. Bakhona abantu abatsha. Hallelujah. Bakhona abantu abaqothayo. Usingaqotha kodwa ayijiki. Hayi njalo. Jesus. Yahlukanisa. Hallelujah. Inendlela esebenza ngayo. Bakhona zikhona ibhokodo ezanto zithwala kodwa zithwala ntoni nkosana? Zithwala isamente. Ithwale isamente uye kwakho uwakho umzi wakho kodwa kwathixo ayijiki. Inendlela esebenza ngayo. Bakhona utata inhloko zamakhaya. Inhloko zamakhaya. Hallelujah. Bantu abasifisa endlini kaThixo bakhona utata. Wekhaya lisinhloko kodwa apha kunenhloko. Ayijiki. Jesus. Ayijiki. Amen. Ayijiki. Awuthethiwe kunjalo ke. Athe ufuna ukulwa ngakho, ukulwa ngalondlela ke. Noba sesiphi isizwe, noba leliphi ibala, noba loluphi ulwimi. Ayijiki. Yathanda sibaxa izinto nina. Masambe sisonke. uThixo ongumdali wezinto zonke walifihla elicebo kuwo bonke amaphakade. Walifihla elicebo wonke amaphakade adlulileyo. Ukuze ngoku ngalo ibandla ubulumko bukaThixo obunhlobonhlobo buvakaliswe kuzo izilawuli. Intoni? Ubulumko bukaThixo obuthe obunhlobonhlobo kwenzeke ntoni? Buvakaliswe kuzo izilawuli. Kantoni? Ngabasemagunyeni masibuyele siqale ivesi. Ukuze ngoku ngalo ibandla elitheni ibandla elithilekelweyo yimfihlelo. Ukuze ngalo walifihla lemfihlelo kumaphakade adluleyo kwizizukulwana ngezizulu. Ukuze ngebandla eli ngoba lebandla sithi ne kuthiwa ke ngokuze ngalo ibandla kuvakaliswe obulumko bukaThixo bayowayibufihli ngoba ubulumko uKristu nguvimba wenjebo yobulumko nokuqonda kukaThixo. So ngalo ibandla elembulelwe uKristu lamazi kutsho ukuba maliphume liye ebantwini. Kodwa kusenzima phakathi nje. Ingathi usenzima ebandleni nje. Lizawufika nini ebantwini icebo likaThixo? Xa lisenzima kwaba bakholwayo. Ngoba abo bakholwa bayakwazi ukuthi isono kuyahlukwana nazo, bathi behlukene nazo isono kodwa bengazi nesono bayintoni. Bathi ngoba isono ngumjolo. Bathi ngoba isono kutywala ngama-drugs. Ibe kukuthakatha babale izinto ezinkulu kodwa abaseKorinte uchapter number 3 uchapter number 13 engekho kubo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi xa ejoda ibandla ufuna ukubona uchapter number 13 wencwadi yabaseKorinte oqala uthando nazo zonke izinto ezimiphumela yokufika kothando oluyimfihlelo kaThixo enguKristu. Kodwa xa sefike nasi izinto siyadweliswa uyisuka kuverse number 1 ukuyoma kuverse number 7 ufike ugqityeliswe kuverse number 13 kuthiwe sezikhona zonke nantse yakushiyeka nguKristu uthando. Ngalo ibandla siswami ukuze ngoku ngalo ibandla
ngenda fumanise ba i-agent iyaphuthuma Hallelujah. yebandla lasekhaya ndifuna ulibize igama lekapa ndithetha ngebandla. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze ngebandla ngoku Jesus. ngebandla ngoku ngebandla ngoku imfihlelo ngebandla ngoku. Thank you, Jesus. Ingxaki ibenza uba umsebenzi ukhona imali ihlala apha inyanga nenyanga kungekho nto ndiyidingayo. Haleluya. Ndisenza nantoni endiyifuna kodwa ndiyibeke phantsi ndibambe le nto ngenxa yokuba kwakhona izwi lathi ngoku Jesus. ngoba khona amaxesha amabi kodwa ngoku. Ya ibanintsi esendibalahlile ngoba abanye bangasekhona abasebefuna ugoduka banintsi. Kodwa ndifuna ukwazisa mna uKristu xa engajilekanga kulize ukuquqela kwakho enkonzweni. Ngoba uKristu uzawulanda abantu abazana naye kuthiwa nimanyene naye. Umanyana kanjani umuntu ongamaziyo? Awukwazi ukuthi utshate nomuntu kodwa ungamazi. Awudlamini yamazi umama. Oyena muntu owazi umama uDlamini apha endlini nguwe uDlamini. Ngoba umanyene naye. Kanjani umanyane noKristu kodwa umazi? Yintoni eyenza uba nditamazi izenzo zakho? Hayi sasiwanguwe ndisazi mna kodwa sasiwanguwe. Ngaba wena xa ujongile indlela owenza ngayo noziphethe ngayo nophila ngayo nowenza ngayo izinto iyamveza uKristu. Ngoku ngebandla ngoku ngebandla. Awuthufefele Nkosi yethu uthando lukathi kuyise ubuhle bomoya ingcwele kuyoqalisa umsebenzi emnyango ngalo ibandla. Lenzani ibandla lithile uKristu. Alisikwazi uKristu ebantwini lingamazi. Thank you, Jesus. Sandelo ngabantu abakuthi bangcwele ekuthetheni banamazwi amaninzi. Kodwa into abayithethayo ayisekelezwanga ngoKristu. Neemfundiso zabo izizo zikaKristu. Xa ungambiza uthi makeze apha ngaphambili umuntu omtsha uzoqala ukuguglisha. Intshumayelo namavesi azawafumana azawafunda phambi kwebandla akawazi noba ndawo kufuneka bewaguglisha mane wakhangela kuGoogle. Ngoba ke umuntu omfundisa le ncwadi soze uyazi uKristu engajilekanga. Funeka uyokhangela lali ndawo nikanene kuthiwa kuplanwe mna koShumayela ndifonele uba umfundisi lindawo nikanene la vesi lithi walibamba azange ulibambe ngoba wawulinikiwe wawulifunda walibamba ngoba lalishunyelwa kusikelela loo ntshumayelo. Ngoba ufuna uzobetha ngayo ebantwini qoba yayimsikelele. Kodwa lisanda yonke ishumayelo simplay uplay abantu abangazi Kristu. Engathilekanga impilo yakhe isabanjwe lihlaba uthi makazoma phambi kwebandla azothetha izinto zikaThixo ezifihlakeleyo ezingcwele ngekongcwele. Ebangcwele ayondla asihlanganelanga njalo apha. Wahlulwa sisolo phambi kwam uzumama azofunda phambi kwebandla likaThixo. Phiko apha ama-home cells apho kufunda khona. Baphupha abantu bona nje sibele indlalo. Siyadlala ngaphakathi abantu bayafa. Sifundisa ukuthetha, sifundisa abantwana ukutheketha. Hallelujah. Uzawuthi
unsapho uKristu engatyhilekanga unsapho lapho unixela ngantoni impilo yakho isachaza uba uyoyiswa kodwa uthi mawuzoxela ngoKristu unsapho lo Yesu wakho unisekwehlulekeni andimfuni Bicho kwa unsapho kuba ingena umuntu enqonda kwa ngakwazi ukuthoka ehlona ijoga anojoga wayithatha angithi umuntu wajoga tu wapha kuyanza kwazi ukujoga anifuni bawunsela shumayelisa nazo zonke iscriptures zakho uzikote uzitsho zonke xa usehlulwa yile nto sibiza ngayo andiyifuni izawukunceda njani ngakuncedanga wena haleluya haleluya sithi uYesu osimbonayo hayi wemilele hayi wemilele iyavela le inendlela evela ngayo asifuna unyumbazo apha kudala sanyumbazo ndicela uveza le nto ne wena ayonkonzo yokuqala okuhlanganyela kuyo le kwakhe wahlanganyela kwezinye inkonzo nabanye abantu wahlanganyela nabo zazi umnyumbazo intshumayelo zikitaza zithetha kube mnandi uthi uthi bethini into kabani kuthiwa wena ne kodwa kuna namhlanje akabikho tshintsho kodwa kudala kwabethwa ingxaki okubetha abantu abangancedakalanga asoze umuntu oyeleyo athi uzokwenyula abantu aboyele yena kwadingeka uKristu ongenasono ukuze azohlangula abantu abasezonweni kwadingeka uMoses ophumileyo yiphutha ukuze azolanda abantwana bakwaIsrayeli abaseyiphutha awukwazi usoyela useleke ngaphandle onganaziyo kodwa usaphuka apha nathi kwadingeka uYesu hamba phezu kwamanzi ukuze inyule uPetro soyele emanzini anonke akwazi uqhubha awukwazi ukuba umuntu osafunda ukubhukuda uthi uzakwencela kuye emqolo ufundiswe kuye ukubhukuda ufundiswa ngumuntu okwaziyo ukubhukuda nconje ngoba xa ulapha emanzini funeke athi abetha ugqatshone ushiyeke wedwa phezu kwamanzi ngexesha atshonileyo akazutshona ugqa akubaleke uzawutshona ahlale phantsi kwakho xa ungathi uyatshona phinda nyuke nawe incutshe uyayazi le nto ayenzayo awukwazi ukuba ungabhukudiswa ngumuntu owehluka ubhukuda ngoba xa sewumbamba amanzi akwenza uba umklinye umuntu xa sewumklinya akasuyazi uba makathini uzawuvele naye akhabalase ngoba le nto usayifunda mama siyeke siswam ne asivele siyeke apha kule ndawo singalethi ixesha labazalwane ya asivele siyeke ngehlobo makatyhileke uKristu nike ndandivathetha ngesono isono that nindive khane ndive ndike ndasithi kancinci ne ndike ndasithi kancinci bendisithini xa ndithetha ngesono bendisithi awukwazi utyhilekelwe nguKristu ube sesona ingxaki into yenza uba sidile nesona abantu abatyhilekelwa nguKristu ngoko kahle kahle ebandleni bengafanele basithetha ngesono befuna uba sidila ngokutyhila imfihlelo yamazulu ebandleni ngoba aba bantu sebehlangulwe esonweni baphuma esonweni ngoba befuna uba sityhila le nto ezawagcina haleluya ityhileke le nto bazibiza ngayo kodwa into eyenza ukuba kumane kubuyele esonweni kubethe isoni ngoba siyanuka ngaphakathi ibenza uba sithi sikashumayeli sihambe isono kungenxa yokuba sisekhona sesingaqamanga kodwa esi sikubulalayo ngoba akho ingozi njengepoison efakwa nge-teaspoon encinane uyitye uyisele ngaphakathi kuthi ndothi
inkulu indala inomzi kodwa iphela ngokuphela into etyayo ayibona kodwa igqiba ngaphakathi. So uKristu mayingafikanga ngaphakathi atya amandla isono siyakugqiba bit by bit. Kahle isono bekufanele basishumayele ebantwini abangakholwayo, sibalande sibadobe ngoba sebelapha ngaphakathi sibafundise ukugcina konke. Kodwa ingxaki abatsaleki lapha ngaphandle beza ngemizimba bengaguqukanga ngoba ivesi lithi bayafika bahlale kodwa benza into. Asizela kale into bethina ke size ebantwini konzoni abantu abatsha sifuna ushaya ithomoyi bese ke sitsho nje kube mnandi nje sephume sihambe. Le into yokuba uzosenza awunele usibetha kwezindawo sikuza ade nibethi ngicela uKristu. Kanti ayikho enye into esithuna ukushunyumayela, ayikho bangwela, ayikho ukuba ikhona enye into eshunyayelwayo ngaphandle ngale ukuthi uPawulos makasingelwe phansi lonke oshumayela lona uthi noma ngehla ingelo sezulu ithethi into lena yaphinda ndiqalekisiwe. The gospel is about Christ. The good news is about Christ. Kasithetha ngeendaba ezinani, sithetha ngoKristu ekhula empilweni yomuntu. Nendele nakhele kuye ukuze ukwazi ukuvela iziqhamo ezisinhlobonhlobo. Izipho zomoya asekho kwenda namhlanje ibandla. Kugcwele abantu abafeyikayo. Asekho ngoba bafikanga ngoKristu. Ingxaki ukuthethiwa ngoKristu basiyayifuna lana kodwa akabikho umuntu othethe action okanye step sokuya kulana. Bafikela phakathi kwabantu bagcinwa lifuthe labantu nangumoya wabantu, umoya wesonto wabafundisa ukusebenza ngokwasesontweni nangokwezinto isonto eliqhuba ngazo. Haleluya. Bathi bafikile kuKristu. Set